sitä viimeinen läpi kukkuja valtattu. Kui nüüd on aeg käes jutusaatel ja mul on stuudios alati ilusas ära Martaset. Kas sa tead, miks me seda intervjuud üldse teeme? Kahjuks ei tea. Mis looma näoga ma sulle tundun? Koera. Kes sa siis ise oled? Ja ma olen. Puudel. Puudel. Aga mida sa oma ülejäänud koolikaaslastest siis arvad? Mis emotsioonid sind valdavad, kui sa näed enda nimelist käskkirja seinal? Vahepeal usun. Või noh, ma ei usu, aga kui ma loen seda, siis on ikka, ma ei tea, panen mõtlema. Kas sa oled nüüd korralik laps? Ei, siiski mitte. Ning nüüd veel siuke põnev küsimus, et kas sa pooldad Mihkel Räime pervomuntsi? Ei, ma ei poolda, aga mul pole samas nende vastu kui mitte midagi. Aga kas sa tead, mis sääl teevad päkapikud? Au, au, au. Ma tänan sind, Marta, oli väga meeldiv. Ma tänan sind, ka puud. Kuid nüüd siirdume me tagasi saali, kus on valmis meie välkreporter Mihkel Räim väikese muusikalise etteastega.